tuk chuan mum le vekule Vawiin nun kung Hruaitu atan pathian thu Lalpa au thinang che ti kan ngai thlo le dona he thu hi Lalpa nen kanin pol na tan kan lo mang le theu don ya Jeremiah bung som thum le pathum chang thum thu hi lo ngai tha ila mi awla ka changang che thil ro pui le in thuk I riat ngai lo chu ka en ti rang che Lalpa na thu mal som ro se amen ma ni pa te aw ngai lo pa te be ngai lo mi chu tong thei lo vemo mi lu lul takemo mi ngoi choi takemo pa fa in karin lai chi na thafaran lo vemo ani mai thei khovela cheng mir hringdam lai nge te hian kan ni tin mamo le chak khai zonga kan han thel em lai hian Lalpa hi kan mamo tam tak zinga pakhat one of our essential necessities ang leka kan ngai palang ti hi thil la takani in ka ria thil tam tak kan mamo zinga kan mamo pakhat ang leka pathian kan ngai chuan a fel lawang ani na taka chuan atel lovin kan nung zo lova kan hlim zo lova kan him hek lovani ama mamo em tu zo kan ni a chuwangin Lalpa nen kan mi mal in kar in lai chin na ngai saka ti tha a vong him tur hian kan awa kan biak tai ma ka ke ma ni lampo kan in ven thiam apoi mo ani chan rang wanga chawle be donga kan omlai po in Lalpa chu adang lam vengai reng lova a mangai na le khongai na po apangai rengani ti ria ila Kima ni kan tang lama wangin Lalpa hi adang lam ve kher lovani chuwang chuan a khongai na le tranpui na dilin Lalpa hi kan mamo huna po kan au fo turani Lalpa au thin ro kan ti chan po khovelin rin lel na te khem na te in tha da na le that chiat na manga min e dak roi lo na na pathian ne na kan inkarin lai chin na hi ti nun thatangai thinani Lalpa ring tu chuan a chan dam na ro pui vong him tura a tharau lam in sei na atante kong dangin soita ila Lalpa nen anin lai chin na von nun nante hun harsa a atan pui na chang turin Lalpa au thin turin ti tura ne ni pathian au hi ati tura ni amo phurna ni mi au la ka changang che ti tu hian biak che du a I riat thar fo the na turin adu sak che a chuwang chuan mi au la ka changang che min ti ani wen a hian chu tiang taka min beng khon thin tu mi fel lo le mi tling lo tak te kan au ngai khadua e thin min chang du pathian kan nei hi kan ni lo em ani ti ria in Lalpa hi tam le zualin kan ni tin na au itun thar le te ang Lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang Lalpa kan pathian sungdung ber min mangai tu kina dam te in min kai thawini khonga ina hun tha min pele hi kan lo me when devotion a hian ithu manga kanin pol na Lalpa au thinang che ti hi khongai takin kan tan mal som la min pol na man ruwa Lalpa I khongai na thar kan chan na man ruwa atana min man sakla Vawiin kan nun kong min hruai la I min riat thar ti le bokang che min chandam tu kan Lalpa Isu Krista mingin kan ti le amen Lalpan mal som theu ro se ni le nom le vekule